Le chien qui porte un collier rouge habite en bas de la rue. Kırmızı tasmalı köpek caddenin aşağısında yaşıyor. Tous les ordinateurs de cet étage seront donnés à une œuvre de bienfaisance. Yerdeki tüm bilgisayarlar hayır kurumuna bağışlanacak. Karl a dit que la grippe qu'il a eue était l'une des pires. Carl, kaptığı gripin şimdiye kadarkilerin en kötülerinden biri olduğunu söyledi. Tous ceux qui n'étudient pas auront des difficultés à passer l'examen. Çalışmayanlar sınavı geçmekte güçlük çekecek. Tous ceux qui aiment les randonnées en plein air aimeront la Suisse. Açık hava yürüyüşlerini sevenler İsviçre'ye hayran kalacaklar. Nous avons acheté une maison près de mes beaux-parents l'année dernière. Geçen yıl akrabalarıma yakın olan bir ev satın aldık. L'avion qui venait d'être lavé a finalement décollé avec 3 heures de retard. Henüz şimdi yıkanan uçak 3 saat gecikmenin ardından kalktı. La voiture qu'il a eue à son anniversaire a besoin de réparation. Doğum günde aldığı arabasının tamire ihtiyacı var. Nous étions au Mexique pour la journée des morts qui est un jour férié très important. Büyük bir tatil olan Ölüler Günü için Meksika'daydık. L'existentialisme est une idée philosophique que je n'ai jamais bien comprise. Varoluşçuluk, hiçbir zaman iyi anlayamadığım felsefi bir görüştür. Beaucoup de gens vont dans le même pub où Darwin est allé à Londres. Çokça insan, Darwin'in Londra'da gittiği aynı pub'a gitmektedir. L'apprentissage en ligne qui est abordable est maintenant plus populaire que les autres. Kolay satın alınabilir çevrim içi öğrenme şimdi her şeyden daha popüler. Le chat que j'ai trouvé dans la rue aime être à l'intérieur. Sokakta bulduğum kedi içeride olmayı seviyor. Nous aimons faire des randonnées et du vélo dans les montagnes. Biz dağlarda yürüyüşe çıkmayı ve bisikletlerimize binmeyi seviyoruz. J'ai 3 chiens, 2 chats et je cherche d'autres animaux à adopter. 3 köpeğim, 2 kedim var ve ben daha fazla evcil hayvan sahiplenmek istiyorum. Prends ma veste et accroche-la dans le placard s'il te plaît. Ceketimi al ve dolaba as lütfen. Aujourd'hui, nous allons acheter un nouveau sofa et une table basse. Bugün biz yeni bir kanepe ve bir sehpa satın alacağız. Elle a aimé le film et le livre. O, filmi ve kitabı beğendi. Les lavabos et toilettes ont besoin d'être nettoyés. Lavabolar ve tuvaletlerin temizliğe ihtiyaçları var. Le garçon a besoin d'une coupe de cheveux et de nouveaux habits. Çocuğun saç tıraşına ve yeni kıyafetlere ihtiyacı var.
Ma mère et moi sommes allés faire du shopping et avons mangé un délicieux déjeuner. Annem ve ben alışverişe çıktık ve lezzetli bir öğle yemeği yedik. Cette maison a une piscine, un jacuzzi et une magnifique vue sur la vallée. Bu evin bir havuzu, jacuzzi'si ve muhteşem bir vadi manzarası var. Tu peux avoir des macaronis and cheese ou un hot dog. Makarna, peynir veya bir sosisli alabilirsin. J'aime les tomates ou les avocats dans ma salade. Salatamda domates veya avokado severim. Penses-tu qu'elle aimera le film ou le livre? Sence filmi ya da kitabı beğenecek mi? Nous voudrions une maison avec une piscine ou une belle vue. Biz bir havuzu veya güzel bir manzarası olan bir ev sahibi olmak isterdik. C'est une fille gentille, mais elle a plein de tatouages. O hoş bir kız ama bir sürü dövmesi var. J'aime les chiens, mais ils perdent des poils partout. Köpekleri seviyorum ama her yere kıllarını döküyorlar. Le film était bien écrit, mais trop long. Film güzel yazılmış ancak çok uzun. Les chats ne vous portent pas beaucoup d'attention, mais ce sont de bons animaux de compagnie. Kediler sana fazla ilgi göstermezler ama onlar iyi evcil hayvanlardır. Cette chambre d'hôtel est très petite, mais c'est abordable. Bu otel odası çok küçük ama kabul edilebilir. Je voulais voir la tour Eiffel, mais nous n'avons pas eu le temps. Eyfel Kulesi'ni görmek istedim ama zamanımız olmadı. La voiture a eu de bonnes performances, mais n'était pas confortable. Araba güzel performans gösterdi ama sürüşü rahat değildi.